Trylediad yw symudiad sylweddau I lawr graddiant crynodiad. Mae sylweddau yn symud o ardaloedd lle maen nhw mewn crynodiad uchel I ardaloedd lle maen nhw mewn crynodiad isel. Mae yn broses goddefol. Felly, nid oes angen egni ychwanegol I symudiad I ddigwydd. Mae'r gwir symudiad sylweddau yn dod I ben os yw'r sylwedd mewn equilibriwm. Mae equilibriwm yn meddwl bod y sylwedd nawr mewn crynodiad hafal ym mhob ardal. Mae'r symudiad yn hafal rhwng yr ardaloedd ac mae'r gwir symudiad wedi dod I ben. Dyma gydweddiad I helpu I esbonio'r broses. Os bydd Mr Pricks yn torri gwynt yn gornel ystafell yn ystod parti a rhyddhau cyfansoddion sylffiwrig, byddant nhw mewn ardal crynodiad uchel yn agos at benôl Mr Pricks. Nawr mae'r cyfansoddion sylffiwrig sydd yn drewi yn tryledi I ardaloedd lle maen nhw mewn crynodiad isel a bydd pobl yn dechrau arogli'r cyfansoddion sylffiwrig. Rydym yn gallu dilyn y cyfansoddion sylffiwrig wrth I bobl yn y parti dechrau llewygu. Y bobl sy'n agosad Mr Pricks yw'r cyntaf I lewygu. Bydd y cyfansoddion sylffiwrig yn gwasgaru nes bod nhw'n lledaenu'n gyrfaltal o amgylch yr ystafell ac yn cyrraedd equilibriwm. Gallwch hefyd ddychmygu rhai gronynau sy'n symud ar hap. Dychmygwch dwy ardal lle mae un ardal gyda chrynodiad uwch o ronynnau ac ardal gyda chrynodiad isel o ronynnau. A dychmygwch bod yn bosib I fesuro mas y ddwy ardal. Bydd y gronynau yn tryledu ac yn y diwedd cyrraedd equilibriwm a bydd y ddwy ardal gyda'r un fas. Bydd gwir symudiad yn dod I ben, ond cofiwch mae symudiad yn dal I ddigwydd ond nawr mae'n gyrfartal yn y ddau gyfeiriad. Yn fioleg mae trylediad ocsigen a charbon deuocsid yn digwydd rhwng y gwaed a'r gelloedd. Mae cyfansoddion ocsigen a charbon deuocsid yn ddigon bach I ffitio trwy'r man dylliau'r gell bilen. Mae ocsigen fel arfer mewn crynodiad isel o fewn y celloedd I gymaru â'r waed, oherwydd mae'r celloedd yn defnyddio ocsigen I gwblhau yr esbyradaeth aerobig. Mae gwaed yn cadw crynodiad uwch o ocsigen, oherwydd mae'r gwaed yn cael ei ail-ocsigenu pan maent yn cyrraedd yr ysgyfaint. Mae hyn yn golygu bod symudiad gwir ocsigen trwy drylediad bob amser I mewn i'r gell. Mae carbon deuocsid fel arfer mewn crynodiad uwch tu mewn i'r gell I gymaru â'r waed tu allan i'r gell, oherwydd mae carbon deuocsid yn cael ei chynhyrchu fel is-gynnyrch diwerth trwy broses o'r esbyradaeth aerobig. Mae'r gwaed fel arfer gyda chrynodiad isel o carbon deuocsid, oherwydd mae'r gwaed yn cael gwared a charbon deuocsid pan maent yn cyrraedd yr ysgyfaint. Felly, mae'r symudiad gwir carbon deuocsid yw tu allan o'r gell ac I mewn i'r gwaed. Mae yna arbrawf sydd yn cynnwys tiwbyn fisgyn sydd yn arddangos sut mae'r gell bilen gyda mandylliau sydd dim ond gadael gronynau bach I dryledu trwyddo. Byddwn yn trafod yr arbrawf hwn mewn mwy o fanylder yn rhan 1.3 bioleg ar y system dreulio. Yn syml, pan rydym yn amgylchu'r tiwbyn fisgyn gyda dŵr a rhoi glwcos sydd yn foleciwl bach tu mewn i'r tiwbyn fisgyn, bydd y glwcos yn tryledi allan o'r tiwbyn ac I mewn i'r dŵr, oherwydd mae'r gronynau glwcos yn ddigon bach I dryledu trwy fandylliau'r tiwbyn fisgyn. Os byddwn yn rhoi starch sydd yn foleciwl mawr tu mewn i'r tiwbyn fisgyn, bydd dim starch I weld yn y dŵr sydd yn amgylchu'r tiwbyn. Mae'r gronynau starch yn rhy fawr I dryledu trwy fandylliau'r tiwbyn fisgyn. Yn y wers nesaf, byddwn yn edrych ar osmosis.